digital jora o bo siri sitini wa bai swnamjak mukumu no swnamwi khatiwi narwkjak tei abo baino ajiwi salbrumni nangkukma bo supungwi tongo Teliamura RD block bai khopjak Khajiya Mongol Doyaram Para amchaini bisi 42 umorni khoroksa chakra. Hasteo kwtal hapang khajakmani yagulo kwtal hapang sak sak bachajak haste swnamnani phasing naharwi wa bai swnamjak manwi khwnwino lukurokni bwskango tisawi tongo. Aboni kwbang bisi swkangno Teliamura block Khajiya Mongol Doyaram Para amchaini Jamini Koloi wa bai manwi khwnwi swnamnani samung bai kwrwngjak. Jamini Koloi Udaipur Romesh rwngnogo rwngswrwng baimani yagulo Teliamura Khajiya Mongol Doyaram Para amchaio nukhung khai tongphaikha. Bini khoroknwi sajla tongo, khoroknwino rwngphwrwngmung bai kwrwngjak. Umor chakra nogo haino achugwi tongyawi wa bai kisip, dula, langa abo hai dal bidal manwi swnamwi bini jora lairio tei hatio baniya khaiwi salbrumni nangkukma bo supungo. Phiya tabuk swkangni hai bolongo wa manthokliya, wa manthok thani bo kesepjak hwnwi saka. Aboni bai hatio wa kongsa 50 taka khai ma paio hwnwi saka umor chakra Jamini Koloi. Hatio kwbang lukurokni phasingtwi wani manwini nangkukma bo nukjagwi tongma bai thangnai 30-35 bosor romwi o samung bai kwrwngwi tongo hwnwi bo saka umor chakra Jamini Koloi. আপনি কি কি বানান বেত দিয়া? হ্যাঁ? কি কি তৈরি করেন বেত দিয়া? বেত দিয়া পাখা বানাই, গোলা বানাই। কত বছর ধরে এই কাজ করতেছেন? 30-35 বছর হলো। 30-35 বছর। তা আপনি নাকি উদয়পুর রমেশ স্কুলে পড়াশোনা করছেন? হ্যাঁ। উদয়পুর রমেশ স্কুলে পড়াশোনা করছেন? হ্যাঁ। তে আপনি এই পাখা তৈরি কইরা, ডালা তৈরি কইরা কিরকম ইনকাম, আয় উপার্জন হয়? ভালোই ইনকাম হয়। হ্যাঁ? মাসে 2-3 হাজার পর্যন্ত পাই। মাসে 3000? কিনলে তো হয়। চলে কিরকম এইসব সামগ্রী? ভালো চলে। আপনার কি নাম? হ্যাঁ? কি নাম? যামিনী কলই। যামিনী কলই। বয়স? প্রায় ওখানে 82। 82। কয় ছেলে, কয় মেয়ে? হ্যাঁ? কয় ছেলে, কয় মেয়ে? দুই ছেলে। মেয়ে? মেয়ে নাই। ও। তে আপনি খাসিয়া মঙ্গল কত বছর ধরে বসবাস করেন? 80 থেকে আছি। 80? আচ্ছা, আচ্ছা। আপনি এইগুলি তৈরি করতে বাঁশ পাননি? বাঁশ পান না? কিনে আনন লাগে। একটা বাঁশ কত টাকা কিনে আনেন? 50 টাকা। 50 টাকা? কি বাঁশ? হ্যাঁ? রফাই। রফাই। বাজার থেকে কিনে আনন লাগে?